Awak mé ka lheueh ka phat. Padum boh anok ka? Tiga. Walu. Kameraman. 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 Gadoh ka peuhabéh péng lôn tabi-tabi nyan, na jeuet ka tapuk cukôp. Ci ya phai. Nok phon. Bermula anak yang pertama, anak pada ujung bawah, begitu dari semantap-mantap. Jadi nak kang belah bawah, tak kang belah. Oh, bila bupa? Ba, mim, ila, fi, an, waw kasam, ba kasam, ta kasam, lam, rubah. Waw, waw nya rubah, ala, kaf, mut, mundu, hatta, sya, ada, kala. Oh. Anak kedua? Bermula anak kedua, anak pada ujung huruf. Bok jih perasaan sya meunasah kabar. Lo jih na nam boh huruf, satu nam. Inna, anna, kana, lakinna, laita, lalla. Oh, anak keulhèe? Bermula anak keulhèe na dua boh huruf. Bok jih peunasah isim, perasaan kabar. Pane ya? Peurafah isim. Oh. Nyang peunasah isim. Oh. Iban geutuléh. Nyoe. Oh. Muci, mianya. Kami akan ini aku cukup dulu. Bermula anak nyang keulhèe na padum boh, na dua boh huruf. Buet jih peunasah isim. Peurafah kabar. Na peurafah kabar? Peunasah isim, le jih. Le jih. Le jih padum boh? Le jih na dua boh huruf. Dah, dah. Ma dan la. Beutôi-beutôi lah kapai. Nak keupeuet? Bermula anak keupeuet na padum boh huruf. Buet jih peunasah isim, mantong-mantong. Le jih na tujoh boh huruf, dah, tujoh. Man, apa, man, ma. Nyan na keuring. Oh. Nyan tu. Nyang keulima? Mula nyang keulima na ujong-ujong boh huruf, jadi peunasah fi'il mudhari', jadi na peuet boh huruf, teupeue anan kaidan. Nyang keenam? Mula nyang keenam na padum-padum boh huruf, buet jih peujazam fi'il mudhari', le jih na limong boh huruf, teupeue nam, in, lam, lam ma, lam amar, lam badal nahi. Mula nyang keutujôh na padum-padum boh isim, buet jih nyang jipeujazam dua boh fi'il di ateueh makna in. Le jih na kureueng boh isim. Ateueh kureueng man, ma, ayu, mata, mama, aina, ana, zuma, izuma. Nyang keulapan? Mula nyang keulapan na kureueng boh isim. Na kureueng na lapan. Maaf. Nyoe, singoh beungoh. Nyoe kawoe kajak phai lom. Singoh beungoh kuhôi lom. Uji. Uji. Aphai, aphai mantong. Oh, aphai geutanyoe. Contoh ka jeuet keuh? Contoh meuteue. Peujah lé mantong-mantong na 19 boh huruf. Ha, ba, mim, ila, fi, an sampai habéh. Ha. Buet jih peujah lé mantong-mantong. Ha, contoh. Contoh ba kiban? Contoh ba. Di Zaidin daun, miseu contoh. Di huruf jar, Zaidin nyang dipeujar. Nyan rab aja. Nyoe payah pacu mula. Ha. Meunyoe teukeudi hana tinggai teudeungoe. Han trok glah limong droeneuh, keu lheueh buet han meurumpok sambeuet bak glah limong. Ha, igob 13 uroe inoe dayah, ka abéh ya Fajar Miak, mantap pukon awam ni. Beuh? Hanjeuet lé-lé. Ha, ureuëng nyang putra nyang tayue jeuet nyan na bonus. Na hadiah. Beureh. Beureh bu. Nyang lé baju bu wéh lé, wéh, wéh, wéh. Apa belah? Ya, mulang that treuk, teungoh beungoh meurumpok mandum.